โอเคจุดเรียบสู้บ่าสู้สดายดอกบองโอนในบ้านชมมอเตอร์สนามในขนมปิโตนี่ต่างออกนี้บ่าทั้งนี้ชูพยมจันปีชนะรัตนารันติดหายบ่าคือเมียนจำในดังใจจูนตลอดบองโอนก็โดยเฉพาะเมียนใจจูนตลอดบองโอนติดหายขันซับวิโตนี่คือโจมมาดอกเพื่อตีใบคือพยมเลิกเมาหนี้ยีอัมพีบองโอนในเมียนจำในดังอัมพีล้านซะในไปแล้วแต่ติงล้านกูทั่วไปจังขนมบุยวิโตพยมตายแต่ใจจูนในทิปสำคัญสำคัญปีจับน้อยตลอดบองโอนนำไปทุกการโยดังในเปิดละเตมือลานอาจจะมือลานตีกับปอนท้ายในเปิดละเตติงลานปังเกย์ช่วยมือแต่ยังเถิดแต่มือครูได้คลาคลาได้ยังไงนะบ่าดำไปจับในดังมือดำไปไอ้ประกาศทางลานยังติงม้ายังกับบานช่วยมือยังกับเมียนจับในดังในโครงการมือคลาคลาของได้บ่าบ่านั่งให้จับน้อยดับช่องใจมือเล็กมันจับน้อยทุนปีบ่าโยเลยที่คือสมันงี้ส่วนในโครงการมือตีอ่อนปีบ่ามือตีบ่าอัดปีบ่าเมื่อเขาก็อัดปีบ่าโยลอัดปีบ่าตัวตัวยาวได้อัมพีปอร์มีในชั้นบานใจจูนตลอดบองโอนต่างอ่อยบานเทศนาหนังอ่อยบานอยู่ดังบ่านั่งไอ้จำน้อยปีแรกดักช่องจ้องใจดับแรกในปีนี้คือมีปีจำน้อยตีมุ้ยคือระเบียบเมื่อตะลุบาทล้านระเบียบเมื่อตะลุบาทล้านบ่าซ้ำมาเนี่ยเฮียตีปีระเบียบเมื่อตะลุสัตว์บอลล้านคือเมียนในท่าตัวบอลล้านแต่วิมินกับปิดติดตัวไอ้ได้หรือก็อัดจังนะนะบาสัมมันปีอะแล้วจำเมื่อปีนั้นเวียเมียนแหละขนาดปีเซ่ให้นังยังเมื่อตึกดังแบบน้าระเบียบน้าตายังโจ้ตึกขนมวิตาโอดีต่างออกคณีแต่ดองบาก็ปรุงไว้โจ้แล้วก็ปนหาตอนโจ้ดาคลำซาในประเทศอับบอดซีจำเรย์บาจังทีมุ้ยเนี่ยไปละบองปอนเมอร์แลนจังจิตูเตอร์บองปอนอันเมียนสมัติเพียบอันเมียนจำในดังหนังของการเมื่อก็ได้นั่นเป็นอะไรยังมือบาดล้านยังมือเต๋อจิตูเต๋อคือบาดล้านเวียดไต่แต่เมียนกบาใช้จับช่วยจับสตัมขมกับไหลนากับไหลนามวยมันจังไปยังมือทากบาใช้นั่นคือทำไมไปบาทำไมมือดังถ้าทำไมอยากใช้โดยใช้ติงมาปีกระมุนทำไมทำไมยอมมือมือมันจังแบบมือดังถักใช้นั่นทำไมไปอันนั้นก็ยังสงสัยท่ากบาใช้นั่นเก็บมือใจให้เก็บพลังไปโอเคนะขนมกันไหนนั่งแต่ไปมือเต๋อกบาใช้นั่นคือจะได้ทำดองบ่ซั่นสิกบาขายนั้นใช่ฮ้อยยังดังให้ท่าล้านนั้นกูยอหรือก็มันกูยอได้เกตแต่งให้ท่าบาดอ่อนอึ้งจังมือสามัญจังบ้องๆอ่อนมีไอ้มือเฉินเด้อึ้งจังมีจํานวนปัจจัยเกตเลิศนึงติดก็ปานนั้นខ្ញុំចង់ប្រាប់ថាបងប្អូនអត់ចេះមើលទៅមើលតែប៉ុណ្ណឹងទៅយើងឲនមើលតាមក្បាលខ្ចៅបាតវានឹងទៅកន្លែងកែងកែងបាតនឹងទៅតែវាមានច្រេះដែរអត់ណាវាមានច្រេះដែរអត់បាទបើសិនជាវាបាទហ្នឹងក្បាលខ្ចៅហ្នឹងវាអត់មានច្រេះទេវាស្មើធម្មតាមានន័យថាបើថាវាពណ៌ប្រភេទបើសិនជាវាពណ៌រៀងពណ៌ទឹកបាយអញ្ចឹងវាពណ៌ទឹកបាយស្មើគ្នាក្បាលខ្ចៅក៏លកលៀតទេអាហ្នឹងយ៉ាគឺត្រូវហើយបាទប្រកាសជាត្រូវហើយក៏ប៉ុន្តែបើយើងមើលបាទទៅទូស័កស៊ីវាបាទហ្នឹងវារៀងជាប់កម្ៅដុំអីអាហ្នឹងមានន័យថាទឹកថ្នាំបាទហ្នឹងដែលគេបាញ់ការពារការពីមុនវារៀងវានឹងផ្ទុះផ្ទុះឡើងដល់ពេលអញ្ចឹងបាទនឹងដែកនឹងក៏អត់សូវល្អអីប៉ុន្មានដែរអញ្ចឹងណាបាទអញ្ចឹងខ្ញុំសង្ខេបឡើងវិញនៅក្នុងចំណុចទី1នេះគឺទី1យើងមើលក្បាលខ្ចៅទៅច្រេះឬក៏មិនច្រេះអូខេហើយមួយទៀតក្បាលខ្ចៅថ្មីពេកក៏អាចយកបានដែរព្រោះពេលខ្លះថ្មីពេកគេដោះដូរដោះអីអញ្ចឹងទៅតែក្នុងករណីដែលដោះដូរបាទនឹងដឹងតែគេបាញ់ថ្នាំអីឡើងវិញដែរបាទវាមានអញ្ចឹងដែរអាហ្នឹងខ្ញុំប្រាប់ណាទី1មើលក្បាលខ្ចៅថ្មីឬក៏ចាស់ណាទី2យើងមើលបាតវាមានជាប់ខ្មៅខ្មៅរៀងកេះមកប្រងលបើកអីដែរអត់អាហ្នឹងចុចមើលជាប់វាទៅបើទួនកេះទៅប្រងលបើកយើងកេះមើលសាច់ដែកបន្តិចទៅថាវារៀងខ្មៅដែរច្រេះអាហ្នឹងអត់អាចយកបានទេបាទរបៀបមើលបាតសាមញ្ញហ្មងមើលតែក្បាលខ្ចៅមើលបាតច្រេះឃើញថាច្រេះតែម្ដងបាទច្រេះឃើញថាច្រេះតែម្ដងហើយបើសិនបាតហ្នឹងគេធ្វើទឹកថ្នាំបើសិនជាបាតហ្នឹងគេធ្វើទឹកថ្នាំធម្មតាបាតកាលណាតែធ្វើទឹកថ្នាំគឺក្នុងមួយតួខ្លួនឡានมันអាចបាញ់ទឹកថ្នាំពេញទាំងអស់បានទេខាងក្រោមហ្នឹងគឺអាចបាញ់តែកន្លះម៉ែត្រ2ទឹក3ទឹកអីប៉ុណ្ណឹងគឺយើងមើលដឹងព្រោះថាអាកន្លែងបាញ់មកទៅគឺខ្ជិញញញតែម្ដងកន្លែងបាញ់មកទៅខ្ជិញញញបើថាពណ៌ប្រភេទគឺប្រភេទមួយដុំកន្លែងបាញ់ហ្នឹងអាផ្សេងអត់ប្រភេទពណ៌ឡើងកាចាស់ឡើងកម៉ៅអីអញ្ចឹងទៅបាទសាមញ្ញ easy yeah easy to understand អត់ពិបាកទេងាយស្រួលក្នុងការយល់ទេបាទអញ្ចឹងខ្ញុំរំលឹកឡើងម្ដងទៀតព្រោះខ្ញុំដឹងថាចំណុចនេះជាលក្ខណៈ critical it is not easy to understand ណាអញ្ចឹងគឺខ្ញុំត្រូវសង្កត់ធ្ងន់ critical កន្លែងហ្នឹងមួយទៀតទី1មើលក្បាលចៅថ្មីឬក៏ចាស់បើថ្មីពេកក៏សង្ស័យដែរមើលអាផ្សេងផ្សេងមានថាមើលមិនមែនមើលឡានផ្សេងពិនិត្យឲ្យមែនតើថាក្បាលខ្ចៅហ្នឹងច្រេះស្ទើរតែគ្រប់កន្លែងហើយ
cua do mình cua gió cua từ chùa này mà hai mũi vinh tiết mơ bát đang về miền chùa mà không đông đông về chùa về trong tu máu dừng cây hoặc lăng sọt hoặc lăng mới tại vì miền sạch đáy về về không ai đáy được có sạch đáy vì nó chẳng sạch đình chẳng màu nè năng bà mẹ anh thạo tái khi xong phải đây mẹ anh thạo bát cái không ai là năng ấm bê khá nơi sọc khéo cứ cái bánh bát không ai giờ tại mà đó có miền đáy tái thời tại vô tha bởi sân đôi nhom phải mấy nhom bánh bát không ai bát với pì một thời khỏi cứ bỏ đôi khi tặng cặp con nó cũng ở tại khăm ai pì tắc khăm ai bảy tắc ấy bánh nó ngả nó vì chơi đường mùi đã cua ấy sáng xa vậy bà tái chỉ tu tới cái thật bánh bát bập hè cả lấy na chơi hết cứ cái bán nha chun bán nha bánh áp chun áp bánh tha chun áp pì tắc bảy tắc ấy tới mơ tới cứ đang là thà là nó cua gió rồi có mấn cua giờ anh ấy kêu mình là biết bánh bát là anh chẳng phòng đài nè chẳng nhom vậy cả lấy nít nhom vậy hàng tập tài tài chơi hay bọn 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 ở vô lấy à chặt mà xuống trong bán nơi không chậm nói bạt là nâng nè chắc bạn không chi dâm vậy mà đón hay mà đón tiếp tìm mũi mưa các bạn khác cha được gọi thầm mày thì pi mưa cả lại cho ông cả mày gặp mày nâng cây mới bị miên trái đại ọt thì bây và sau này cái bánh tham làm quên tham nâng bánh bát mưa tới khơi nha thầm mày tê mòn thà bập hay và thà không mày lặng trăng à cường cái ông trái cái khát lặng sát bánh tham làm quên lặng trăng mòn không mày là lôn vụ không mày mà bị cầm hôn cứ ọt à lông hiện riêng cả máu ấy riêng sạp tái bà thả không bao lần à lông mà nó mà chưa là là dụ đọc cho nằm phải cho nằm ấy không bao lần à lông à nó việc tầm bánh tham tham ấy bàn nó ngon à lại cường đại cường ấy tầm bánh hai mũi tiết nhung tình ao càng là tại bánh miên tập tham tiết tập lạ à chia chật nó ngay tập lạ chia à po và phải po xin tiết tập lạ ơi nó chẳng này bà là biết mới bát cứ yên gì chẳng mà trăm miên chấm nay đăng môn nọc cung riêng sâu nơi sạc con vì chia lai mà hao chia lai mau bị na thế à, đôi chàng nhóm xe bắn ấy mơ tại bắn bánh đó cứ bà này xem em nè để ọt chắc cứ mơ chẳng tới ai cầm nọt bà này bà cháu nhóm ọt cho ba thế hả năng ọt cho ba tại mơ tới thật chắc cứ khơi thật chắc và thạc bánh thắm thắm chơi nhanh mơ tới đăng thật chơi nhanh muộn và thạc bát với hiện chắc mà cái hả năng thở gây và thạc miên thơm mây miên chắc hả năng no not available yeah I cannot ok nó cái mũi tiết hưởng tí tí nghe dù y gì nó phải là lúc nè từ mơ lán thò mà đá lán vì mình miên sạch đầy chuyên sạch đam ấy mà cái này chẳng chẳng cứ tiên trong món mơ chẳng tội kia mơ chẳng tha sạch đầy nó bị mà cái này đại sạch đầy nó bị mà cái này đại bà sạch đầy bởi sân sạch đầy nó bị mà cái này ở mình này thà lán với ở tập bị cái bọc tí tui cái bị cái bọc lá mơ đang này mơ đang nghề to tay ô thể ho thắt tua lan chẳng à pi khổ mà cả chọn tua luôn đi mình bán những to là tập tiêng mơ giống tiêng mơ coi mơ sầm lăng chẳng mơ khơi bao cả lại na tích túi sủi dân cho cha cái thạo bon cả lại ní lán đấy vì hàng trộn tích bồng tích lấy ô thể ho là dân trong bán đấy dân to cái dân tẻ lại ấy mình bon để xa vì chạy vì miền hai phần chẳng đấy phù anh cặp bồng tích túi giấy bê khá cả lại sạch đại khá vì miền là bị thổi bàn tay cả lại khá thổi ở bàn đấy cứ ở town smooth cửa bàn này cái lại khác kỷ lục từ town smooth đom tích ấy chành với nhầy bà tại cái lại khác cứ ắt chẳng tề bà cái lại khác cứ ắt chẳng tề ok nó ngay ở chỗ mà đo chậm nói nắng cứ trong bàn lơ hay pi chậm nói nhá thì mỗi cứ lục nè mở bà lán hay mở bà lán nhom giờ trở nấy hay mỗi tết cứ lục nè tiền mở thả tá sạch đại năng về smart cái này ắt tiền trong mỏ ấy giờ tiền mở mỏ về smart bởi vì cái pi cái bọc tích túi cứ bên này pin này từ chẳng tới tiền hàng khéo á pin này từ tua luôn thuyền chơi ấy pin khác mơ nồng pin này to chẳng mơ ạt đằng này to là dương tiền chẳng tới tiền chẳng tới cứ mơ tới cứ đằng này dài yeah, cứ chậm nói nhất cứ chia chậm nói bị say mệt tan đa ở lúc này ăn miên xem mặt phim đang không ca vô đang làm pika mơ lán mơ khẩn sập đặc trong ban chạy lệ tới tập ban nắng tới cứ bà này bạn chẳng khẩn sập video thằng này cứ chạy lệ pi chậm nói nắng hai bậc trong giờ tới miên lơ lơ khoác hạt bấm xong cua cái này nó xong mà phía sải phong phù cứ chỉ ca chạy lệ nơi chậm này đắng tới đầu bóng bóng tặng oh đam miên đà trong ban chỉ po đam miên có đôi chỉ ca vô đang làm pi lán xem đẹp lúc này đại ở che nè tại bà luôn nè chạy hay áp chia sải giờ khâu to cái này nãy anh chị địa bàn ok hai mươi tiết luôn nè cùng lệ nè chui công tàu ai thì ô tô chạy phong thời ca chạy bộ bọt lan mà tặng màu phi sọc khéo trong đăng thà lan đăng prao bầm man mà cha bật nư bật tay nè ở bậc cốt hơi nâng lan nâng miên bộ bọt bọc bạc thì kịch phương chạy prao bàn bầm man mái hơi lan nâng thọ bàn cầm hôn hai giờ tôi chụp cho đài rồi có ở hơi miên rụp hiệp phẹp đài hơi bờ sân miên ca bật tay kịch xem xét đặc biệt bạc lại nè xem xét luôn nè ai thì ca chạy cho mỗi nâng ai thì ô tô chạy nghĩ nghĩ còn lại call màu kế rồi có nhà xa lấy tu lan đập bật tuồng máu rồi có
chỗ là không page Facebook nè lũ ai thì nó chat mà tam nó máu sao lấy tua mà ok máu cứ bà này hãy đầm lấy mình thay phần bàn tới cứ phần môi tự đọc tự tam information nông tập hết làn phòng đại chẳng hạn á phụ tha bắt đầu dục bó có đôi chiếc khẩn sắp bị xếp cho xe tự đo nè đại bàn chạy ơi ở vô đấng hay nâng ở miền ca xâm ra chật căn tại thống căn tại khu môn nâng do làn nâng tự bà bà lõ mình tên phụ dân đăng vì phụ vọt bọc viên ở sọc cao vì dân mấy hơi dương phê khắc miền rụp hiệp đấy và hai thao rụp hiệp là nó dân mấy tập tham xa rồi có mình xa rồi có vì dân mình nó sọc khéo ấy chân tới cứ lõ mình tên đầm lấy bánh năng cứ mình thấy xe mẹp ca tinh lan đầm lấy đo tài rộp mến hơi vì chi support information mỗi xe mẹp xin kính xe mẹp thua ca xe mẹp chất môn nâng do làm phòng đấy cứ yeah, cứ perfect mình tên bà nâng ở con chân xe mẹp ca chôn mọt tè xa nà đã bỏ bóng complete like share nâng subscribe phong bà tiêm tia like share subscribe ở quân sở hãy mua vinh tiết bong bóng thời ca dâu vì tổ nhóm tự đạc nông page Facebook em xin xe ạch đạc bàn bà ạch ấy nhóm ạch bà cánh download cho tập ra bán có phân tế bà đạc nông YouTube ạch bàn tê phủ đại xa tay nhóm đạc hói nhưng đạc tới việc công hôn nè cả nó công hôn nè kháng rộng hôn kia bà gọt chi verify tham nà mũi chi mà chả đám nhóm vì căn đại vệnh ngài nhóm bong bóng ạch download cho tập ra tham ca của bàn tại ập chia sẻ phong và sân chia khóc to rồi còn bùm xong cua cả lại nam mũi xong ập chia sẻ ok nâng ở con sáng sẽ mẹp ca châu mô tết sản đời cho chất tục đạn và ở con sáng dương chụp này là video cài tiện bye bye.